Ayo milu sih kaku. Ngarawang dingin né. Ih, adi tumbén kéné né Bongkasa dingin. Bang, meresnya tepuk tangan buat penabuh dulu. Luar biasa nih kita. Ampun, pakecilan. Kecilan, kecilan, kecilan. Udah. Bener, no, sembang mana? Mana ada ngecerin nih. Jelek tunangan, no. Eh, sing, sing, putu, ditu, ditu keplok aja laku, no. Hah? Wah, kopi cara nanya ada nih, gitu. Loh, nih, gitu. Kopi, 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 kopi. Bani kir punya bungan nyambu? Bani kir bungan nyambu? Sekan? Ayo, bungan nyambu, bani? Kampuak. Udah ngéngkén nika ampun adané raga manyambu, kan. Yén tan ulian kenehné luung, tuh tiang tanjena kopi. Teka né, "Ngopi alu, ngopi alu, ngopi alu," kena kopi tuh, coba. Kopi alu, kopi alu. Mara nunas ajangan. Né tambah ajang, tambah ajang. Ya punga bungut ingin. Tambah ajang. Kenehné nanyén ngorén tambah bé nasi gitu maksudnya. Tambah ajang, tambah ajang ada, ada. Ah, banyak punga, punga bungut tumpalé. Tambah amat meronot terus wapi gigi. Tambah, tambah ajang. Aduh, luar biasa demen atin tiangé, nepung niki semeton, pemedak tangkil sareng sami. Pun paling ayah, matur sampun, mangkin ngiring, mangkin ngobrol-ngobrol, mangkin riki sareng titiang. Mangkin ya, napi wastané? Sudah hampir bisa kita lewati suasana seperti niki, Covid ampun hampir punah, tapi sayaga, tetap sayaga. Dan tadi nyelapina nén neten tawang nén. Karena apa? Virus kawin dengan virus akan lahir virus baru. Kénten koné dari ilmu kedokteran. Oh. Virus lain kawin dengan virus baru, lahir lagi virus baru. Nah, jekatan suud-suud. Yén sampun iraga seleg nunas ica, sayaga, pertiaksa iraga. Sampun jeg mara bebas kidik niki, ampun ten nganggén masker, kan yén saget iraga sungkat. Justru ya ané gelem, ampunang nganggén masker. Né batuk, né pilek, ampunang nganggén masker, ané seger nganggén masker, kénten. Pang ten ketularan, mabadék ané gelem mamasker, terus niki makulak-kulak, ten ilang-ilang. Kénten flu, pilek, kénten nggih, titiang nak menyampaikan manten niki informasi, kénten. Yén ané seger nganggén masker, yén wénten anggota ngajak nak gelem, flu, pilek, batuk, ané seger nganggén masker, pang ten raga ketularan, kénten, mabadék ané gelem mamasker, kénten. Pang ampun pang ilang anuné, kénten. Ah. Mangkin ibu-ibu PKK tunas tiang mangkin. Aduh, cek suba mat. Tiang kala sing nganten-nganten, tapi ngranang. Oh, bepikir tiang iban tiang kala dadi korban laki-laki. Iraga luh nak korban laki-laki. Angkala ngeden-ngeden nang awak apa no? Ten terurus tuh kengkenan man. Untung kalau jam 4 semua ngebangun. Oh, coba. Yakti kan, Bu? Yakti ya? Ngang, Ibu, ngorta, jak yang. Sekan, pasti sekan gitu. Jam 4 iraga bebangun to. Ngletek yang anget. Oh, yang ngelah kompor, mesti ngerek danyu, bro. Oh, ngidup api ngai anget. Nyeduh kurang, nyeduh matu, nyang seduh nane pang mablular. Tugas iraga dadi mantu nak mula kéto nyeduh semangat. Oh. Bajak begitu, mani kalau berpikir apa dek aga gaé jani ni ajang-ajang né pang murah meriah, pasti liu nyang pipis. Iraga kéweh dadi nak loh. Dadi ngané ngatur tuh berat saja nih. Mangkin tiang lah resep buat ibu-ibu mangkin. Yén icéné jinah 100 kena lanang. Ah. Donyang beliang ajang nasi. Men adéné. Laé kan ang udah ah. Ini telung benang selap ah. Pang idang raga nang pedikur. Pang idang nang masker, mau bleaching, mau rebonding. Gitu, soto meli jukut pecing. Pang kadi mising, barang cicing, belalang kuning dah sulung. Oh, ada ang daya mangkin, mangkin ujan-ujan beluung anu don-doné polih dedamak ang luung, jang ané selaé kan ada ang. Tapi kéngkén carané tabia ngidih gitu carané. Tapi saga ada tabia ruang mulai halo gitu. Begitu don-donan jeg empok, atiang magenep lah don-don, don walung lah, don selem utuh, don Katés ngelah to. Oh, dan bulun bon. Jak nika pikpik olah dengan bahan baku yang sama, jani urab. Bén mani, bén roro ban. Oh. Bén telun. Bén kenyang plecing. Begitu bén gén sambal geprek. Usah bén nasi colek-colek. Tu ramang lah gaé basang kadurung ngurung pasih sing babak. Sekan bu, jak adon radayo toton jani rago dayen kena pani rago dayen mesti nane. Rago sing runguang entut gitu. Pidan deh uga sinu bajang. Yang matunang. Gigis raga selimpet tu. Hati-hati nah ya. Bisa, hati-hati ya. Gitu. Bo, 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 mau kurang, bo. Ha? Ha? Jadi, sing abo banten. Terus begitu ngajak panak cenik terus. Itu, bang, pas limput nang batis sedeng angin aduh. Ya. Alin, alin maceki ki rago. Wang aton no. Melen pidan tegal mabudi ya, gas konen bakat tuh. Ih, das lemah, belut bener teka notok pintu. Kan sih, kan sih. Daya nang itu gitu. Jani rago di kene, rago dayen jani. Ya uya rago len. Konen ben ngayah tung pukul mbah tumpeng bangun tumpeng ngopin ke pisago to. Coba to jani ngayah darang mati ngayah banten menyunyun panak. Konen bapak lagi nyonyo ben. Oh. Jang benyah. Nyonya gitu berago orang. Nyonyo benyah gitu. Pegarang bapak aja panak lagi nyonyo. Yang cara tiang tuh berat saja nih tuh. Pisagan tiang timpal aja masuk bareng. Mara 6 bulan nganten, uga sebajang ratu ulung potong, cerit gitu. Jani bejaga play-play gobar. Nu bajang tiang nah. Sekan apa kukukan? Nu sentimen tuh. Sekan eh, tapi mau nang enten. Aduh, berat saja, lagu nganten di pisago, konen sebang ken matung. Oh, konen ben panak eh, konen ben kurang. Adi berat orang saya sing setuju. Nyén orang raga berat ngajak matur. Sing ada unduk keto, yang penting koordinasi. Yén iba dadi panak, seorang iba matakon. Mak, Mek, yang sing bisa kaya kene, orang yang jawab, Mek. Oh, matur keto masih, Mek, ndak apa anu, nyap gaé anu nah. Ini kene carane. Wah, aman, betul. Kan ada mesebang-sebang, ngo. Kan berat tuh. Karena orang berat, beh, ada kulkas, jadi jak peras ya nyonyo stop itu. Uling melekat banyak tok ya nyonyo. Salba ngeling tuh bebang, kan bapaknya jumain kena dong nih. Tuh, ane paling berat tau, ngomong kurang berat. Berat yang setuju. Tekan nih. Yén panak ngeling dadi bang ya nyonyo dadi bang susu. Matua gelem bengidang raga murus. Kurang nih coba. Mu kurang sing bang nyonyo. Lah bisa gunanya nyonyo. Oh, oh, sangkali raga. Dua dekat urus, ngurus sang kurang, ngurus sang panak. Kadang sing begitu nganten. Tepuk begitu berat ratu. Oyo, ngurus tene. Angwang gile-gile. Ah, ah. Ah, ah. Apa jalan angin mau, mau goyak apa demen ati ngoto itu bu ah, apa demen ati ngoto ah, bisa. Eh, ini ada anak nih. Hah? Gede ya, gede. Oh, Kadek Renata ada. Oh, Kadek, Dek. Bapak main dah. Bapak mau balik. Nitip nah, nitip nah. Bang, bapak nomor HP mama nah. Makanya nawang ben mani mama deh gelem saget ya. Kan mama telepon nah. Telepon kemudian ngaliang dokter, ngeras kan kakak, kakak. Ini raga ngayo omong. Tenang, nak, ni banyak ajak motor gitu cara nih, ngajak nak lingsir kengken, raga harus bisa berbaur dengan segala generasi, yang gitu, raga kalin. Mun coba, mun, saya ngajak ngobrol tunon-tunon. Bo pada sami tua apa, kayak gini, kayak dia apa, dengkak-dengkik, kan. Bo jangan apa, kalau kita masih yang sesai, pojak tuh nekis, udah kaget. Daya. Allah. Ini apa tuh? Cara ngelah, bo ngajak adi, Made Wali, aduh, mapayas, Ben. Kanggo sing bang waktu 15 menit, jam 3 jam mapayas. Iraga 5 menit, set, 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 bler, bejeg jegeg, pesu. Ya, 3 jam bang waktu mapayas. Kene kuang, keto kuang, iraga perintah. Nang longgo bana pesu tilah mesti cara ogoh-ogoh. Oh, kadén bos, saya nang pragat tuh, payah sekali jani nang. Déwa Ali. Aduh, pragat sing ini. Oh, yén kéné-kéné, udah jak kéweh, yén yo antiang jak lah, gaé macicing. Iraga, bo nampan gaé unyang. Gaé dikon iraga. Nyampat iraga, mabanten iraga. Ya man mapayah, jén bo jalan madagang gitu. Tuh aja dadi bungan dagang. Payah sih. Hei. Ye. Apa? Aja ada dua ratus jadi pengser ini kan terus cuma jalan tanpa konsekuensi saja kakek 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 bolo kakek bolo kakek masuk bolo kalau kakek masuk bolo. Aduh, aduh. Liu nak nyambat tuh ngadén tiang orang. Aja nenek kalian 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 kekek masuk bolo kekek masuk bolo kekek masuk bolo kalian kalian. Oh. Tadi aja kan orang kéngkén maksudnya. Yang cara knalpot motor mabedél bungut. Aja ada petawang lah di jegég bedél gedék ada kalian kalian dong kalian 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 petawang ngelah di jegég sedang bajang sumambung kena nggak culik yang nyén. Wéh, nyén nak nyulik ke kéné. Nanya jang ini di Batur ada aja nak nyulik. Iya ada macam-macam. Pasti ada nak nyulik. Nyén. Né cara ngelah mantan dini. Nyén. Né beli dio. Aja, nenek ini ada macam-macam, ada macam-macam tuh kan, pemenang penegak bong aso, ah? Eh, benar mama sai telepon-telepon lagi dia. Kéngkén. Benar bo, ajak-ajak mama né, pang bakat panak né. Itu né daya dia. Nén malu, dinya asa aget dia, pelot pang ngajak. Hah? Calongan lagi ningting ke sing idang. Aruan 3 ton mené. Eh, ada macam-macam, ada macam-macam, jangan kawang kayak beli dia. Oh gitu. Nah, berarti lengah dia. Sing lengah nak beli dia, nak menjanji sehidup semati aja, Cang. Beli dia. Oh, artinya sehidup semati ya gitu. Aja dan aku, dan aku beli dia di depan umum, beli dia kita di beli dia nge-DM tiang di Instagram, nagih ngajak yang koyo. So, cemburu tunangan nih. Ngai-ngai, inyam iya dia jak tunangan ya nah. Aja, nah, beli dia nih kamu tuh. Oh, jangan gitu. Dah diolas, dah nyuangi dia, dah nyak sing cang lah mantu dia. Sing nyak cang lah mantu dia, bakaran gitu gedean awané bisa aku kosong makan deh. Eh, dia macam-macam, dia macam-macam, dia apa kan dia, ye, dia macam-macam, lo nya nenek tuh beli dia tuh yang sing ada anak, ada anak beli dia tuh, leh kan kulitnya yang ada biru dongker tuh, ya. Eh, nggak kedas, yo, sing ada tuh gitu, ya. Tenangin yo, tenangin yo. Mama kawan. Boleh. Wah. Sing kéné, sing kéto, kéto plan ayat apa dia? Né jag gelar-gelur selat kamar gitu, su. Aja, né, né, besayaga, besayaga, besayaga. Nyantos nyen pamedal lagi teflon, eh, boleh. Eh, Ratu bersiap. Bunga suba. Beketo ya kungkumung suba. Beketo yo penembak. Ye. Betaén bungut mula dari babi kecap. Sing. Aja na nenek. Basayaga penontonnya suba liu. Suba siu, beben teka, punya anak begalang, ya cicing. Oh gitu. Nah, nah, yang suba sayaga, suba sayaga niki malu penonton tepuk tangan, bang, semangat luar biasa, boleh. Jane sareng sami mangke niki bintang film artis niki. Dari Taman Safari. Apa? Tuh, ada gajah tuh. Nong mulu, sayaga mulu. Nah, naik, naik pesu ge. Ngawi marang Jangan, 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 gimana, jangan. Oh. Bepirang bolo ha? Bepirang bolo ha? Oh, cingane jero mangku né. Inggih. Kisi-kisi ajak tukang konték di beteng. Inggih. Pirang bolo apa orang merencang medal? Inggih. Merencang besuk abdian mau alok apa, apa kalian kisi-kisi ke jero mangku? Apa? Orang kalian becong, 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 ada bener? Yakti ganggu. Eh, jero mangku. Ah, sing ada sing jero mangku tentang gitu. Jero mangku mulai jahara. Oh, mana, mana, mana? Weh. Ah, jangan gitu, Wi, mogek malu. Eh, manyi sih, kebetulan untuk ngobrol, kasih bungut deh. Yang mana beli dia? Hah? Ada yang pedali, yang pedali. Eh, ya, sugra nawang beli dia, nyén sing nawang. Oh, iya. Ida Ratu saking luar. Sugra nawang jero mangku istri, nggih. Kija jero mangku istri ngaba tegang ngalit nika. Jero mangku kal manting mriki. Hei, itu pernah lingsir nawang. Oh, gitu. Apa sing anu ngalit tongos maksud ingklik. Nyén sing nawang. Nyén. Di gumin Batur, di Banjar Batur, di macam-macam. Nyén sing nawang. Nyén sing nawang. Nyén sing nawang. Nyén sing nawang. Ni kan ba pura Batur kan nyidang nekang apa dan ada dué, dué di Sakah tuh, Lén, eh? Jani begini, nawang. Beli dia, beli dia, jangan gitu nah, eh, senyum-senyum gitu, beli dia sama. Nawang, biar dot aja, ayo, ben waduh, ben orang. Sing ja kéto, sana éling niki semeton tiang pamekas sané lanang-lanang, sira ja kayun nyuang tiang dados. Baik. Nah, aluh, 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 ada macam-macam. Yang ngajak nih kéné nganten aluh ngubuh. Aluh kan? Pemanang sing, mén sing, makabé sing. Baik. Nah, terus ngidang. Baik. Aja umurnya kayak tua, bol, rumah. Bojong kulangun. Iya, capek. Woi! Dah tuh nama untung kan di sini melek kamar gitu. Daripada Isa sama etika nang bedek. Aja nang iring ke solah. Ah, laut, ah. Bang, tapi kan Hai. Sada amula. Amit kan adané gitu dong. Oh, itu lebih aneh sing gitu berarti. Lu nggak kerja beli. Mau ke mana? Hah? Dan ini buat lemu caleg saja nih. Kejang nak tuning, kejang nak colek, amun demen nak colek nyelongan batel nén bungutnya. Aduh. Kéngkén. Kéngkén. Aduh. Kéngkén. Ngalih yé. Sing. Apa? Kopi. Sing. Apa? Kéngkén. Semangka di kebon ah. Kéngkén. Bangga ibu. Macam-macam. Kéné boyo kéto tidong. Nyaruang kenyel nih tuh. Padahal bekenyel itu. Kuaku, kuaku, nyén kuaku tuh. Ah? Nyén kuaku. Né tukang kendang, eh? Ané gobané cara gerang meterik, né? Eh, dasar kamu bén bisi kuaku bén cara gerang meterik dan kulit astas terus aspal. Wéh, benar gitu. Eh, masa aku tuh perempuan, masa digitu? Oh. Wéh, do, do. Do kaku nyén viral, masih nyén. Viral lengkén. Surya Siu dadi sing kéto sanggra nak malu Ida Dané Senamian. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Dah, udah mulih ini. Tadi gitu. Om Santi, Santi gitu. Kéngkén, penting masih honor batu. Aduh. Nah, duh. Tulis naik malu. Oh. Penonton semangat luar biasa. Oh. Cang jejeh matur-atur dini. Ada gitu. Tulis penonton ah. Oke. Soroh atu. Hah? Soroh atu. Soroh atu. Atu gal penonton. Gal, soroh gal. Atu, atu gal. Ada nak jero mangku. Eh, segera nama dia jero mangku istri. Aduh, sira tadi uning jero cingak jero mangku nih. Oh. Memetak. Tuh, putih. Kayak cara widyadari. Ulung di genteng. Makanya widyadari ulung di genteng nih, bocingane nih. Ah. Cangkem nih. Gen. Met. Met, ya. Maju, guys. Tapi jero mangku. Jero mangku. Ico, ada anak banyak ico. Ampun, duga. Nih, nyambung nih. Ih. Ini nak mula bungut mula usak kan. Padahal pemelang tiang ngaé Purnama mesti film si Kajeng René ta. Si Tumpek perbeda. Ah. Sekene mesti lekat nih. Ah. Sugra nawang bapak niki sané mapolek niki kadén cara dugun karang bapak niki. Nawang tiang bapak, bapak nak kéngkén mau udah cara bobotoh kalah jenang bapak. Ini aja pasti cocok. Yé. Nah, nah, nah. Niang gigi gedé, niang. Kénten gigi cara Dracula. Wéh, dah pak kamu makere to. Nggih. Makere nadi. Maksudnya? Sepretos kan bawa itu. Dia sangso to bungut ni kamu ni. Aduh, aja nih madon malu lé dadané nah malu lé Om Swastiastu. Aduh, kenyangnya manis sekali. Siapa sih ini, Bapak? Bapak, ampun, aku sebelum pidet-pidet, Bapak. Tiang jelema. Wau nak jero mangku sampun nyatur segah ampun kadéné tiang buta kalau. Bapak sira pesan. Bapak Wayan. Bapak Wayan sira. Ah? Nih. Ah? Intan. Intan. Pak Yan Intan. Ah, berarti ya anaknya madan Intan. Oh, gitu. Kalau Diki nak gitu, sira pesan anak pertama bungkusnya gitu. Oh. Pak Intan gitu. Pak Intan. Nyén sing nawang. Nih, Nini Radepa gitu. Awas, ane merelo. Nini Radepa wah mebo tanah kéné. Oh, cang mebo tanah, nyi mebo lengis nyi. Bengi nguang lowong né jani. Aja, segera nawang Bapak Intan. Niki bapak niki paling sakti deh macam-macam. Aduh, itu. Nyén nawang. Eh, kurang gitu. Iya, senadi kita yang ada model penonton cara Pak Intan pang mau nawang. Hah? Ini ada penonton kelas kedewan-dewan. Aduh, gitu. Ngerti kedewan-dewan? Eh? Demen merpitra yatra, demen mekemit, demen ke pura-pura, matur-maturan. Oh. Asalnya Pak Intan ibi pasti mekemit di Gua Lawah, oh. Ada jawab. Pasti di Gua Lawah, Pak Intan ngaku, nah. Ada jawab. Soalnya lalawannya dekat di bungut. Kumis tuh. Oh, kumis. Oh, Bang, kumis tuh. Oh, kumis, Pak, nggih. Kim jakti kumis nika. Kadén pianak penyaring komoh nika. Nawang tiang nyén. Kumis to ada. Duh, cengak, aduh. Kenyem né manis, siapakah yang punya? Ah, gendingin. Kumis tipis, siapakah yang punya, Pak Intan? Ah, duh. Nenek. Ya, ibu mriki. Ampun pamit. Yes. Adi né yes. Sing ada nimpuk bungut sampai. Gendingin, nah, gending pang nyak demen atin Pak Intan. Pak Intan, ah. Ah, ini manis-manis tuh. Pak Intan, ampun, ah, tersinggung nih. Ini manis-manis tuh. Iki tiang bang lagu spesial buat Pak Intan. Ah, tuh. Mawali Bapak, mawali ke Mrajapati. Ayo. Yo, nane gending gitu. Nene luwung, nene luwung. Nene manis, nene manis, bedik ngijin gula. Oke. Nah, kencing manis Pak Intan ya. Nawang kencing manis. Engkén? Asal ada nang manis-manis mau kita ngencingin. Sing gitu. Man. Nawang saja nane. Nah, nah, kencing, nah, kencing. Beli Intan. Wow. Aman. Wah, wow. Bapak Orang Intan. Ngoyong kan itu sih. Mula bapak saja bagus, ané ngidang ngaénang hati tiang buduh paling. Kenyem bapak né nganyudin manah. Tiang dadi anak aluh merasa cemburu buta. Ulian Bapak Intan jani suba ngalahin ngantén. Kaki jauh, kaki jauh. Kaki jauh. Pak Intan, I love you, sayang. Wah. Bodoh ke bedeman. Au. Yé. Sapi. Maksud lu jeruk makan jeruk gitu ya? Ah, kedongdong makan kedongdong, nah, lek lek ini jongkon wae nyonconcan, ah. Ah, kedongdong makan kedongdong, nek kedongdong kéné kangwang wae, ah. Ulian wae makelo jomblo nek kéné-kéné kangwang wae, ah. Ih, dasar kamu lelaki bad boy. Hei, adi bad boy, adi. Hah? Sing bad boy ya. Apa? Playboy gitu, oh, nah. Playboy. Yén elo, yén muani kan playboy. Heeh. Yén elo, Itagal ada ané. Maksudnya? Playgirl, kita naik itagal. Nah, mulai pacet cang makan mulutnya nah. Ayo, ayo, wanen nih kencang. Maksudnya? Sing ada cang, ada nyi. Adi, adi, adi. Kéngkén, kéngkén. Wanen, wanen nih, mana? Hah? Nguling tengah basang, bencang ngemanyi nyolek-nyolek. Makan. Oh, gitu. Oh, gitu. Sumpah nih, Nyai Gedé, buka jani. Hah? Pengango, udah pengango. Dong, belum benyi lagi macet matan, jang. Eh, mok lo. Mula kéné-kéné temah, temah nyikin Pedro lah nih. Eh, mok lo, kéngkén munyin mok lo duni. Yén sing ada cang ada nyi kéto. Bener. Yén cang bisa ngaé nyi, nyi bisa ngaé cang. Nah, yén sing ada cang ada nyi kéto nak bete ben pon, eh. Yén sing ada cang maan mok lo ngigel dini. Hah? Maan mok lo, eh? Kéngkén, ah? Nyén yang beliang bas, wai-wai nyén, bayar listrik nyén, ah? Bener orang itu. Kéngkén. Bener itu kotoran. Maksudnya? Bener nih aja cang ngigel. Yé. Oh, cara mengandung ajak mimi gini, Pani. Bawa urung gini, Pani. Tapi semangat luar biasa, tepuk tangan dumun majeng ring penyanggra luar biasa. Ring Guming Batur, di Pura Batur, nah, Désa Bongkasa. Kéné tawang, Dek. Inggih. Né ba makocina. Ah. Pangabaktin Ida Dané sareng sami majeng ring Ida sesuunan. Ah. Percaya, yakin, tulus dan ikhlas ngaturang ayah. Oke. Majeng ring Ida sesuunan sami. Ah. Sang ajak semuyuk. Nah, yén sing ulian ada calonarang aja. Ah. Sing mungkin namoné nak nonton. Désa Bongkasa, Pura Batur. Né baget ada ngene ya. Né malu no lah né mamak ayah main orang jero mangku ke tukang banten. Kén kliané, kén calang, gitu. Aja, tapi sing kénkén semangat luar biasa niki, tepuk tangan majeng ring Ibu PKK druéné niki. Aduh, luar biasa. Penyangga luar biasa. PKK mula aja hebat-hebat niki. Nyén sing nawang. Para majedog, majeng sret. Ih. Bang, kapar saja. Mesap dong, si Tem, si Jajo tuh luar biasa dong. Nyén sing nawang Ibu PKK dini, cang berpikir yang mana? Iya. Adi nyak Ibu PKK di gumin Bongkaso dini di Banjar Batur. Oh. Adi ja, ah? Banjar api? Banjar api? Banjar api, Bapak? Banjar Kambang nih. Pura, Pura Batur. Oh, Pura Batur, Banjar Kambang. Oh, nyén sing nawang Banjar Kambang dini tuh, nah, berpikir sabar ngatur ngayah mai. Madan banjar sing taén ngilem. Adi gitu. Sing taén kena banjir. Maksudnya? Kamang terus. Nyén sing nawang di Banjar Kambang tuh, nah, Ibu PKK dini sugih-sugih senong nyangan. Adi gitu. Apa ya, Toto, tolih cang adi jak subur-subur mokoh-mokoh tadi Ibu PKK niki, nah, gitu kena. Oh. Berpikir cang mana? Oh. Apa ya, amah-amah? Wah, udah di orang gitu. Tapi jajang aja. Nih, Bu, bapak-bapak nih, nih dua ngatur. Maksudnya? Oh, biasa sampai satu satak jadi, Bang. Mokoh, mokoh. Normal gumi, ya. Oh. Balantas kita doang mulu, ha? Apa cang jedog ditu? Apa? Pitih, kopi, susu, jajo, nasi, kayak kerupuk bersedia magenep, Bang. Hah? Makacak, makaluh kan? Hah? Ungkul cang sibuk mapayas. Man? Sing bakat amah bengal jemaah. Eh, itu nak mamak ngurin. Nggih. Ibu nak sibuk nak kamera mulai niki mantan sana ngajang padain kresek pakai ya. Maka jemaah ben nyiapin jang itu ben gitu. Ayo. Jajo nyang telepon bu gitu. Anak-anak tukang tiang megaé jumah. Karena kan kedadong nih alih aja ini. Aja anak-anak pasti foto jodoh main ngatur ngayah. Mana? Nah, paman masih ngatur ngayah dulu nyanggra ida dané suba man. Man. Magering masih suba man. Man. Jadi paman ngigal. Man. Ayo joget sayang, ayo. Ayo, ayo, kija. Ayo, ayo, Deki. Deki, ayo. Eh, kan tahu, kena wae réak bogong. Kamu dia ajak yang udah ulung-ulung nyu. Jero mangku, mriki nak jero mangku ya. Mriki nak jero mangku. Mangku atur mau sebelah sih tadi. Sudah di. Ini nawang jero mangku nak lama. Ada di rumah tuh. Dio, Dio, kau. Beli Dio, lu, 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 lu. Ada lu, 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 ada jam. Bosen ada lu, lu, lu. Sing, jangan. Cita, cita. Oh, ini Blacky, malah kayak tuang aja. Ayo, ayo, nak beli yuk. Joget yuk. Ya, tadi saya ngiring, ngiring apa? Tekak-tekan tadi piano. Tang, terang, rang. Pidan mémén, Pak, apa gén idam-idam? Anu to, idam to. Aja lah, ada ane, ane di punyan-punyan nih, berat-berat apa ada apa? Ancruk. Ancruk apa? Jat, jat. Jat, jat. Asal goreng mau ada jat. Aduh, dewa, tepuk-tepuk tangan, nuwun buat Tepuk tangan, Mbak Jari. Iya. Semua. Kan Pak ngayah monto kan imun Pak naik, bo. Kan né jalung, jalung, mesti apa ya? Sugra nawang niki tiang jero mangku, mari jebos wasa Calonarang, tolong bapaknya dilungkas. Nih, ada itu. Ngibing ajak bénjong. Nih, jero mangku. Lén malu. Jak bener aja sama teman-teman ini guru di dia anu nak di Iya saja. Di paon ngelebang dagangan. Coba nang anu ya jua anu biasa anak talu madu daging guru. Nggih. Nah, kenapa ulung udah sejak cang, udah selah tua. Oh, coba mau keto-keto cang, bo. Mas, keto-keto, keto. Nganu yang cang, bo ya nang ngetek pis, ih, masih malu. Iya. Ya, gitu. Mana? Madé Wali dong dingeh. Titiang mula, titiang mula dados nyaman mula driki, napi sané patut bebaos mula durus? Gaginané jemakané jani. Suadarmané dadi naluh pang patut raga ngudiang. Jemak jani gegaé dadi naluh. Madagang dosa rata. Anggén pang upa jiwa jani guru pang sing pocol nyang ngelebang dagang, ah. Ané ngelebang tuak guru. Patut. Lan jani jua tampekang. Tangkil mangkén guru pang ten gelis kasih. Dan margi kepawon Idané mau. Coba, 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 dengan geredeg kalen ni guru. Tekek nangkon, tak buah kacang tuh, buang dan busik. Cang sing saya nawang, guru sibuk gitu, cang ingat pedagang, sih gitu. Tuh, bebener. Awak ngadep belebang no ning ngencana ini kadang berat itu. Nah, lamun nek tangkil guru pasai ngal bedé, nek pasai guru, tiang pianak gurune maka kalih sampun tampek mriki dumun guru, suud monto metektak di paon guru.